Ищите низкие цены на рекламу, они здесь. ТВ и радио на Патриаршей. Наши цены не растут. Заказ рекламы по телефону 42 28 28. Жапда пуро лийже, Марий Эл ТВ шке пашажым тӱҥалеш. Йӱла почеш тӱҥалтыште тема да комментарий. Студийыште Павел Ефимов. Тений Йошкар-Олаште рӱдӧ пляж ден Пӱнчӧ рото коклаште верланыше кумдыкым, вес семынже Йошкар-Олалан 400 ий темме лӱмеш паркым тӱзаташ тӱҥалт. Реконструкций Какшан эҥерын шола могырыштыжо лиеш, тудым пляж гыч тӱҥалт. Тыге кеҥежым каныме верыште изирак архитектур форма-влакым вераҥдат, тыштак баскетбол да волейбол дене модашлан площадка-влакым, утарыше-шамычлан вышкым, пуш станцийым да пирсым ыштат. Изиш умбалнырак вертолет площадка лиеш. Тӱзатыме да чоҥымо пашан кокымшо этапыштыже тазалык але воктен улшо яра верым моторемдаш шонат. Палемдаш кӱлеш, тиде кумдыкышто кушшо пушеҥге ден вондер-влакым чыла арален кодат. Йӧн лиеш гын, у пушеҥге-влакым шындат. Мом ме йӱына? Тиде, очыни, илым вер дечынат шога. Йошкар-Олаште илыше-влак мутланен сай качестван вӱдым йӱыт. Тиде мо? Пӱртӱс поянлык але тудым сайын обрабатыватлат. Тидын нерген мемнан съемочный группына пален налаш тыршен. Одним из важных показателей воды является жесткость. Казалось бы, жесткость, ну что, ионы кальция, магния. Вӱдын качествыже айдеме тазалыкыште моткоч кугу рольым модеш. Организмыште кальций, магний шуко лиеш гын, вергыште, шикш калташте кӱ погына. Тыгай анализым водоканалын пашаеҥже Елена Бусырева эре ышта. Кажне гана показатель-влак сай улыт. Практика ончыкта, йӱмӧ вӱд компонент чыла показатель денат келшен толеш. Тыге химик палемда, Йошкар-Олаште илыше-влак яндар вӱдым гына йӱыт. Вӱд – тиде шуко компонентан системе. Тушто тӱрлӧ веществам ойырат, садланак нуным кажныжым палыман. Ме химий лабораторийыште неорганический, органический, обобщенный компонент-влакым ойырена. Мемнан пашана титрований, фотометрий дене кылдалтын. Йошкар-Оласе водоканалыште палемдат. Ола воктене мланде йымалне ару да яндар вӱдан кугу памаш уло, а тыгайже чыла регионышто огеш вашлиялт. Йошкар-Олаште илыше-влаклан вӱд Арбан водозабор гыч толеш. Ик кечыште 60 000 куб наре вӱдым налыт, а тылзыште 2 миллион наре. Вӱд моткочак сай качестван, экологически ару, неле металл уке. Микробиологический показатель денат нормылан келшен толеш. Арбан вӱдыштӧ аммиак, неле металл-влак уке улыт. Вӱд уда пушан огыл. Йӱмӧ вӱдым 70 утла химический да куд бактериологический показатель дене тергат. Тыгак вӱдын органолептический свойствыжымат ончат. Но проба санитар да гигиена нормылан келшен огеш тол гын, вӱд качестван лийже манын чыла ыштат. Каласыман, мониторинг почеш Российысе чыла регион-влак коклаште Арбан вӱд яндарлык дене икымше верым налын. Ме Арбан йӱмӧ вӱдым пластикатыште лукташ шонена, тыгак маркынам арален кодынена. Мемнан олаште илыше-влак сай качестван да ару вӱдым йӱышт манын тыршена. Марий Эл Российысе регион-влак коклаште ик эн ару мланде йымалсе вӱд улмо дене ойыртемалтеш. Арбан вӱд шуко параметр дене Америкын да Европын стандартшым эрта. Роспотребнадзорышто палемдат, пытартыш 12 ий жапыште йоча организацийлаште йӱмӧ вӱд качество ятырлан саемын. Мемнан республикыште йӱмӧ вӱдын качествыжым аралыме тенденций аралалтеш. 2014 ийым ончалаш гын, показатель саемын. Централизованный вӱдынат, мутлан, общественный тавыште, моло ий дене таҥастарымаште, качествыже койынак саемын. Тидын деч посна йӱмӧ вӱд шотышто регионым иктешлыше показатель уло. Тиде калыклан яндар вӱдым пуымаш. Показатель мемнан службышто обрабатыватлалтеш. Каласынем, 2014 ийысе иктешлымашым ончалаш гын, Приволжский федерал округышто вӱдын показательже эн сай. Тыгаяк показатель 2013 ийыштат лийын. Вӱд дене инфекций чер огеш пиж. Республикыштына йӱмӧ вӱд чыла йодмашлан да лӱдыкшыдымылык показательлан келшен толеш. Йошкар-Оласе водоканалыште палемдат, мӧҥгыштӧ шергакан фильтрым шындаш нимолан. Кран гыч йогышо вӱдымат вигак йӱаш лиеш. Вет шолтен тудын пайдаже пыта да айдемын иммунитетше начарештеш. Тыге Йошкар-Олаште илыше да толшо уна-влаклан йӱмӧ вӱд шотышто тургыжланаш нимолан, вет специалист-влак вӱдын качествыжым сайын тергат. Туныктыш министерствыште Россий олимпиадын регионысо этапыштыже икымше сеҥыше-влакын лӱмыштым ойленыт. Уш-акыл дене таҥасымаште районласе тунемше-влак эн сай результатым ончыктеныт. Тыге биологий дене регионысо этапыште икымше верым Кокласола лицейын выпускникше Соколова Елизавета налын, а физика дене эн ушан кум тунемше-влак коклашке Марий Тӱрек район гыч Тимур Гарифуллин логалын. Ушештарем, тенийсе тунемме ийыште Россий кӱкшытан олимпиада октябрьыште тӱҥалын. Эн ондак тунемше-влак школышто таҥасеныт, вара олимпиада районлаште эртен. Кызыт тунемше-влак республик кӱкшытыштӧ шкеныштым тергеныт. Март мучаште Российысе этап тӱҥалеш. Марий Эл гыч тушко кажне ийын эн сай тунемше-влак каят да келге шинчымашым ончыктат. Ӱмаште, мутлан, шым предмет дене 16 тунемше ойыртемалтын. Кок еҥ сеҥышын, а лу тунемше призерын дипломжым конден. Палемдынем, Российысе этапыште сеҥыше да призер радамыш логалше-влак шке профильышт дене элнан кеч-могай вузышкыжо экзамен деч посна тунемаш пурат да Российын президентше дечын премийым налыт. ЕГЭ-ште теният вашталтыш уло. Ӱмаште ЕГЭ-м кучымо радамыш вашталтышым пуртеныт гын, тений тестирование форма вес тӱрлырак лиеш. Мутлан, математикым кок экзаменлан пайленыт. Тиде базовый да профильный. Кӧ математика дене кӱшыл школыш тунемаш пураш огеш шоно, тудо базовый экзаменым куча гынат, аттестатым налеш. А кӧ профильный вуз нерген шона, тудлан профильный экзаменжым кучыман. Йот йылме дене эн кугу баллым налашлан выпускник-влак тиде йылме дене мутланышаш улыт. А 2025 ийысе ЕГЭ-н эн кугу ойыртемже тиде сочинений. Тудо тӱҥ экзаменыш пурашлан шке шотан правам пуа. Тений кеҥежым иктешлыше тергымашым мемнан республикыште кум тӱжем утла ӱдыр-рвезе эртышаш. Регионысо туныктыш да шанче министерствын данныйже почеш тений эн шуко тунемше обществознание ден физикым сдатлаш тӱҥалеш. А теве немыч ден француз йылме-влакым шагал выпускник ойырен налын. Калык ончылно 2014 ийыште йоҥгалтше эн сай муро-влак. Марий Эл радио черетан идалыкысе муро фестивальлан ямдылалтеш, тудын 4 ий почела эртаралтеш. Мут толмашеш, 2014 ийыште радион фондышкыжо 500 наре у муро пурен. Нунын кокла гыч эн сайже фестивальын программышкыже пурталтеш. Вашлийына коктын ик кастен, пиал шинчаштына чӱчкен. Киднажым кидышке кучен, кок шинчала яра ваш монден. А лум велеш, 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 мемнан кышанам ерышан леведеш. Самырык мурызо Марина Садован йоҥгалтарыме «Ом мондо тыйым» мурыжо шуко еҥын чонжым тарватен. Весела да тыгодымак шонаш таратыше муро куштылгын ушеш кодеш. Садланак, очыни, тудо калыкыште писын шарлен, йодмашан лийын. Марий Эл радион хит-парадыштыжат сеҥыше радамышке пурен. Мурылан шомакым Рима Кудрявцева возен, а сылне семым Оршанка районысо Кугунор школын туныктышыжо, самодеятельный композитор Елена Рыбакова келыштарен. Елена Сергеевналан эртыше 2014 ий моткоч тӱвыргӧ лийын. Тудо ятыр мурылан семым возен. Тиде ийыште Садова Марина мура «Ом мондо тыйым» мурым. Вара Иванова Светлана «Ойленат да монденат» мура. Вара Иванова Светлана мура «Лум пырче», «Лум пырче» мура. Вара изи-шамыч мурат «Коваем, коваем» мурат. Так, вара тушто шынде монден. Так, «Оҥгырвуй», Вика Мочалова мура «Оҥгырвуйым». Кирилл ден Маша Акулова «Агытаным» муралтат, йоча мурым. Вот. Но тӱрлӧ шуко мурыжым мынь баян почеш муралтеш. Тиде фон именно мый ойлем, что кудо вот радиошто йоҥгалтеш, а эше шуко мемнан муро баян почеш, гармонь почеш муралтеш. Сергей Пчелкин мыланем возат фонограммым, Евгений Бахтин. Елена Рыбаковалан баян таче тыглай семӱзгар огыл, а поро йолташ. Вет лачак тудын дене композитор семым шочыкта. Семӱзгарым Елена Сергеевна 5 класс годсекак шокта. Умбакыже ты мастарлыкым тӱвыра да сымыктыш колледжыште шуарен. Тачысе кечын тудо ятыр мурылан семым возен. Нуным эстрада мурызо-влак, Какшан сем фольклор ансамбль да Шонанпыл йоча коллектив мура. Мутым ужам и уштем уже тыгай ритмический рисунок уже семын лектеш. Вара налам баяным. Вара тушто ешаралтеш. Первый ик могай изюминкыжым кучем, савыртышыжым манаш, тудо мыланем шкаланем келша. И вара дальше развиваю те семжым. Вот самое главное, чтобы вот сем денже мутшо тудо келшышт. Вара келшат гын, мурыжат вара и калыкланже самое главное, эн первыяк самое лӱдыкшыжӧ, наверное, мурыжым шочыктет да вара чылаштлан мурен ончем. Иктылан келша, уке, весылан келша. Эн первыйже ештем колыштыт. Колыштын келша, уке, йоча-шамыч деч йодам. Вара вот уже ансамбльыш луктам. Вара ансамбльыш, вара вот Римма Алексеевна Кудрявцева ден ыштена, конечно, мурым тумутым конда. Вот кызыт ынде эше ишак вес семын мом ыштем. Кызыт ынде сем шочеш ончычырак ала. Молан ынде тыге лекташ тӱҥалын, ынде семым пуэм мемнан автор-шамычлан, ынде нуно мутым возат. Елена Рыбакова гай чолга, усталык шӱлышан еҥ-влак мурым шочыктат гына огыл, тидын дене марий тӱвыранам пойдарат. А тыгай муро-влак дене марий калык поснак Марий Эл радион эфирже гоч палыме лиеш. Тудым колыштыт, аклат. 2014 ий Марий Эл радиолан да марий эстрадылан моткоч лектышан лийын. Ик ий жапыште тышке Марий Эл гыч веле огыл, пошкудо кундемла гычат 475 у муро пурен. Тиде и концертыште йоҥгышо муро-влакым мурызо-влак кондат, ме тӱрлӧ программыште кучылтына. Тиде эстрада мурызо-влак шкеныштын мур пеледыштым мыланна пӧлеклат. Тиде, каласаш кӱлеш, ансамбль-шамыч кыртмен пашам ыштат. Вот чыла тидым пырля шотлен, 475 у мурым мый шотлен луктына. Кажне арнян шуматкечын кастене у муро эфирыште ешаралтеш. Тиде сай обработка дене, сай качественный дене, профессиональный муро-влак тиде рубрикышке пурат. Кажне арнян ик муро. Тугеже у муро рубрикышке ушна, кечеш тудо чӱчкыдын йоҥга, кажне кечын эфирыште, и ик арня деч вара тудо хит-парадышке таҥасымашке ушна. И хит-парад программыште тудо шке вийжым терга. И ойыртемалтше, мый шкежат хит-парадым чӱчкыдын вӱден шогем, и каласыман, тыште каласаш неле, кудо муро ончылно лиеш, кудо муро шеҥгелне лиеш. Мылам манаш гын, калык йӱкла, калык ойыра. Эртыше 2014 ий тыгак у мурызо-влакланат поян лийын. Радиом колыштшо-влак ятыр у лӱмым колыныт. Тиде мутлан Сергей Пакеев, Светлана Иванова, Николай Иванов, Галина Почелина, Арина да молат. Ты марте нунын мурыштым гына колышташ лийын гын, 13 февральыште мурызо-влакым сценыште ужаш йӧн пуалтеш. Лачак тунам Марий Эл радио эртыше ийын лектышыжым иктешлыше черетан идалыкысе муро фестивальым эртара. Тений ты пайрем 4-мше гана калыкым сеҥымашын 30-шо идалыкше лӱмеш тӱвыра полатыште чумыра. Тыште у мурызо дене икымше гана вашлияш, у мурым сцене гыч колаш, тыгак йöратыме радиовӱдышӧ-влак дене вашлияш черетан йӧн пуалтеш. Тиде фестиваль чонлан лишыл мурым гына колышташ огыл, а нуным шочыктышо автор-влак денат палыме лияш полша. Тыгак тачысе кечын 2014 идалыкын эн сай мурызыжым ойыраш лиеш. Йӧкылымаште 33 мурызо таҥаса. Тушто кажне еҥ участвоватлен кертеш. Тидлан Марий Эл радиош мурызын лӱмжым возен колтыман. Йӧкылымашым 13 февральыште идалыкысе муро фестиваль годым иктешлат. Йошкар-Олан тистыже йӱдвел полюсыш кая. Марий Эл, Арктика, 2015 да флаг-влакын парадышт проектлаште участвоватлаш тӱҥалеш. Нине проект-влакым апрельыште илыше планета лӱман икымше полярный экспедиций жапыште илышыш шыҥдарат. Тыге йӱдвел полюсышто Российын эн кугу тистыжым да элнан 15 регионжын флагшым шаралтат. Йошкар-Олан тистыжым проектын оргкомитетышкыже кызытак пуэныт. Спортсмен-влак ялысе спорт модмаште. Регионысо этапыште сеҥыше-влакым ончылно Россий кӱкшытан таҥасымаш вуча. Тудо февраль мучаште Пермьыште лиеш. Регион кӱкшытан ялысе спорт таҥасымаш нерген мемнан сюжет. 5, 4, 3, 2, 1, марш! Физкультурым йӧратыше тӱрлӧ ийготан участник-влакым телымсе модмаш иквереш чумыргаш таратен. Тыгай таҥасымашым олимпиада манашат шотлан толеш. Тӱнямбал кӱкшытан таҥасымашке спортсмен-влак 4 ийлан ик гана чумыргат гын, ял ден селасе участник-влак телымсе модмашке 2 ийлан ик гана погынат. Тиде гана нуно регион кӱкшытан таҥасымашке погыненыт. Тений тудо 5-мше гана эртаралтын. Я без спорта уже никуда. Тыгай олимпиадан кӱлешлыкше моткоч кугу. Мый, мутлан, спорт деч посна иленат ом керт. Кажне кечын куржталам, телым эре ече дене коштам. А тыгай таҥасымаш шке вийым тергаш сай йӧным ышта. Регионысо этапын программыже Россий кӱкшытан таҥасымаш деч огеш ойыртемалт. Ялысе спорт модмаш тысе участник-шамычлан элна гыч ушнышо спортсмен-влак дене таҥасаш полша. Россий кӱкшытан таҥасымаш тений мутлан 6-мше гана лиеш гын, регион этап 5-мше гана эртен. Нунын коклаште 2-мше гана тыгай таҥасымаш ушнышо да кажне ийын участвоватлыше-влакат лийыныт. Тиде радамыште Владимир Веденеевым палемдыман. Тудо телымсе да кеҥежымсе таҥасымаште республикын чапшым эре кушно кучаш тырша. Я думаю, для... Тиде таҥасымаште мый кирам нӧлтенам. Умбакыжат марий калык вияҥже манын тыршем. Школышто йоча-влакым физкультурлан шӱмаҥдем. Сандене спортын кажне гаяк вичше дене пеҥгыде кылым кучаш тыршем. А хобби семын яра жапыште, мутат уке, кирам нӧлтем. Механизатор-влакын ӱчашымышт телымсе модмашын ик эн оҥай дисциплиныже лийын. Трактор нелытым пижыктен, кӱлеш корно ужашым кудалшаш да мӧҥгеш верышкыже шогалшаш. Конкурсын условийже лачак тыгай лийын. Тылеч посна моло дисциплина-влакат лийыныт. Молгунамсе семынак полиатлон гыч тӱҥалын доярке-влакын конкурсышт марте. Ялысе спорт модмашке ял ден селаште илыше-влак веле ушненыт. Тидат конкурсын тӱҥ условийже лийын. Тыгак тиде радамышке районлаште илыше агропромышленный комплексын пашаеҥже-влакат уло кумылын ушненыт. Нуно таҥасеныт веле огыл, шке мастарлыкышт дене весымат палдараш тыршеныт. Вот эти соревнования, которые сейчас начали проводить, сельские игры. Шукерте огыл илышыш шыҥдаралтше ялысе спорт модмаш калыклан моткоч пайдале. Тудо самырык коклаште йодмашан. Чаманен каласаш логалеш, пытартыш жапыште спорт дене кылым кучышо-влакын чотышт шагалемеш. А тыгай ӱчашымашке тунемше механизатор-влак ушнымаш моткоч сай йӧн. А кӧ шкенжын тазалыкше верч шона, тудым пеҥгыдемдынеже, нуно шке кумылын тышке ушненыт. Регионысо этап иктешлалтын. Тыште ойыртемалтше участник-влак февраль мучаште Россий кӱкшытан таҥасымашке каят. Тудо Пермьыште лиеш. Мут толмашеш, регионысо ялысе спорт таҥасымаште икымше вер дене Шернур районын командыже палемдалтын, кокымшыш Волжск районын, кумшыш Медведево районын спортсменже-влак лектыныт. Ончылно нуным эшеат кугу Россий кӱкшытан таҥасымаш вуча. Латкокымшо февральыште Шкетан лӱмеш марий драма театрыште «Поро пошкудо пел кудо» комедийым ончыктат. Марс лӱман самырык пӧръеҥын шукерте огыл гына илаш куснымо пачерыштыже тувраш гыч люстра камвозеш. Мо тиде? Хрущев жапысе чоҥымо пашан ситыдымашыже але пӱрымаш? Сарыше оза кӱшыл пачашысе пошкудын пачерышкыже йыҥгырта, а тушто тудым мо вуча, пӧръеҥ але огеш пале. Спектакль 15 шагатлан тӱҥалеш. 14 февральыште республикысе йоча да самырык-влаклан театр рӱдерыште Марий Элын сол артистше Валерий Григорьевын лӱмгечыжлан пӧлеклалтше пайрем кас лиеш. Ты кечын сценыште тудын пьесыж почеш шындыме «Ава шӱм» драмым ончыктат. Спектакльын сюжет линийже тыгай. Ониса кова вес тӱняш каяш ямдылалтмыж деч ончыч илыме пӧртшым Алена уныкажлан, кугу ӱдыржын ӱдыржылан кодаш сӧра. Но тиде шонымаш изирак ӱдыржылан огеш келше. Ик татыште шочмо ака ден шӱжар йот еҥыш савырнат. Спектакль 16 шагатлан тӱҥалеш. Тидын дене выпускна мучашке лишеме. Мый тендан дене чеверласем, сайын кодса. Поро жапда лийже. Таче мый тендам пургыж тылзын 15-мше кечынжылан лӱмгече календарь дене палдарем. Студийыште Людмила Федорова. Пургыж тылзын 15-мше кечынже пӱй эмлызе стоматолог-влакын пайремышт палемдалтеш. Марий Элын суло журналистше Виталий Петухов шочын. Паша корныжо Кужэҥер районысо «Заря» газет редакций дене кылдалтын. Сылнымут тӱняште шолшо выр, шыжвык йымывыт, со пуро лийже книгаже-влак дене чапланен. Туныктышо да поэтесса Раиса Петухован шочмо кечыже. Калыклан тудо Леон Рая лӱм дене палыме. Тудо Токтарсола школышто руш йылмым да литературым туныкта. Тудын олыкышто мо ила икымше марий чиялтыш книгаже калык коклаште поснак шарлен. Таче Иоанн Златоустын кечыже. Тудын деч пӱсӧ ушакылым йодын кумалыныт. Тыгак пӱй корштымо деч утараш йодыныт. Тиде кечын коҥгаш эн пеҥгыде пуым оптеныт. Коҥгасе тул пӧртымат, еш кӧргысӧ кылымат ырыкта манын ӱшаненыт. Тачеш чыла, чеверын! Во мне столько изюма! Я практически кекс! Хорошее настроение, полезная информация, пикантные подробности и гости в прямом эфире. Слушайте каждое утро Ирина Мирошина и Олег Булдаков в шоу «Кексы» на Пульс Радио 103,8 FM. Под мелодию кофе и прямого эфира просыпаются мысли о спасении мира. Блиц ФМ. Разбуди вдохновение. Не стоит думать, что лучшее в культуре народа Мари осталось в прошлом. Марий Эл ТВ каждый день рассказывает о том, что мы с вами сегодня не только сохраняем традиции, но и сами пишем историю культуры. Марий Эл ТВ. Дневник культурной жизни в 7:40 и в 19:40 по будням на РЕН ТВ Регион 12. Увеличьте ваши продажи, обеспечьте рост ваших доходов, привлеките внимание к вашему бизнесу. Мы знаем, как это сделать. Реклама на радио и телевидении, ТВ и радио на Патриаршей. Реклама прозвучит именно тогда, когда это необходимо. Каждая рекламная кампания разрабатывается индивидуально, и мы гарантируем эффективность рекламы. ТВ и радио на Патриаршей снижает цены на производство и размещение рекламы. Убедитесь лично. 42 28 28. Реклама на радио и телевидении. 42 28 28.